Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, wa min allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Dah, bacakan surah Al-Lahab tabat siaga. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Sadaqallahul azim. Bacakan surah An-Nasr. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa Yang panjang lagi. Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Sadaqallahul azim. Bacakan surah Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'budu, wa la ana abidun ma abattum, wa la antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliya din. Sadaqallahul azim. Bacakan surah Al-Kautsar. Inna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Tahan dulu dikit. Inna a'tainaka al-kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Bacakan surah Al-Ma'un.
Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatas syita'i was-shayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Shadaqallahul azim. Oke, bacakan surah Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil saja. faj'alahum ka'asfin ma'kul. Udah. Bacakan surah Al-Humazah. Shadaqallahul azim. Al-Humazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun Wailul likulli humazatin lumazah allazi jama'a malan alladzi jama'a malan wa addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla kalla safat wayun kalla la yumbatanna fil hutamah wama wa ma adraka ma hukama hutamah narul muqadah allati allati tattali'u ala afidah innaha him sodah amadin mumaddalah. Sadaqallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahu